Tupu mai ahau i konei, nā runga i te wā whakamōrērēngia ana te tō tātou iwi Māori i ngaro ai ngō rātou whenua, i riro i te Pākehā, ā muri i te pakanga ki Rangiriri. Koina ko ka hoki mai, ka wehe atu i Waitī, ka noho atu i konei, i Hukanui nei, i te marae nei. Kua hī te ata, kua whakaara ake te ao, e piki atu rā te ōhākī e, te tohu o te paki o Matariki e, piki atu rā i wahetia mai rā koutou i te atu rānei e. Piki atu rā. I te tau 1894, he hui wāhi i reira a Seddon, Tupu Taingakawa, i te toimaha Tāwhiao i tērā wā. Ka whakawhiti mai i konei ki Hukanui i taua wā hoki. Ā, te whakanui atu i tērā te kuhuna mai a Te Pirimia o taua wā, Richard Seddon rāua ko Tupu Taingakawa, koirā i whakatūria ai te poukai i te tau 1898. Arā, he nui te kōrero engari koia te kaupapa. Ehara tērā noa te whare, te whare tūturu ko Tūturu Rāpapa. Nō te hahu hohoutanga mai o te whare me te whakanui nei kia tū ai te poukai i konei, i te wā i a Tāwhiao rāua ko tētehi tupuna ko Te Aokatoa o Ngāti Kaura. I puta ai te kōrero ko wai te whare, ka mea atu, Tūturu Rāpapa. Waihongia te kuaha, te tatau kia tūwhera mō ngā tangata e takahia mai E haere nei i runga i te huarahi, ā, kaingia ai te namunamu. Tērā he hari te namunamu e rere nei e ngotengote toto. Ko te namu nei, ko ngā hopo, ngā mamaetanga, ngā ngākau mauāhara i roto i te tangata. Kāre tino uaua ki te mōhio ko wai i waenganui i te whānau nei, o te hapū nei, e āhua, e āhua rata ana ki ngā mahi e tauiratiangia ana ahau mō rātou. Ko mōhio rātou te, te tikanga o te marae, te tikanga o te tiaki manuwhiri, ko ko wai. Ko te tiaki te marae, ki te whakatika te, te whare, whakatika te marae mō te poukai. Mai ā muri, te wharekai, tae noa ki mua nei. He pou atua, he pou tangata, he pou kai, he pou kai. Haere mai rā e te Kīngi Tūheitia, te pou herenga waka, te pou herenga tangata, te pou a. Tēnei tonu rā mātou inati atu nei ki a koe e te Atua o ngā tūpuna. Kia homai te ngākau whakaiti me te wairua whakaora. Paea noa e te wāhi ngaro koutou ngā tūpuna. Haere mai, whakatau mai rā, whakatau mai rā. I roto i ngā manaakitanga, tō tātou whare, nā tō tupuna Kīngi Tāwhiao i tapā nei te ingoa tūturu a Papa ka mutu, whakamutua ngā mahi makutu, kia noho ai tātou te hauhau ō rongo, te rangimārie, Hei taku Kīngi, pai mārire ki a koe, otirā ki tō whare. Haere ngā mate, haere ngā mate, haere ngā mate. Haere ngā mate i te wā nui o Tāne. I hoki ki Hawaiki i ngā takahinga o ngā tūpuna, kō ngaro, tēnei te mihi, tēnei te mihi. Ā, nō reira e mihi rā te kaupapa. He nui aku whakaaro mō taku kuia. Ko ia anō te kuia e whakapau tōna kaha mō tēnei kaupapa. Me kī i ngā tau ko pāhure ake, kāre anō te kuia kia mahue tētahi o ngā poukai i ahau. E rua, hepe i te 25 tau i au e mahi ana hoki, ka mahi māua ko taku kuia. Kai te whakarite kai mō te te Kīngi, mō ana whānau, mō te kāhui ariki. Kai te heke mai ngā ngā taonga o ngā kuia o te marae. Ā, me kī, koirā wā mātou mahi i ngā tau kai te heke mai. Ā, nō reira, e tika ana mā mātou anō tēnei mahi hei mahi. Cows are yummy. Āe, te poukai. Nā, ko te poukai tēnei, e whakakotahi ana ngā whakaaro o te, o, o ngā mātou rangatahi, o mātou mokopuna hoki, i kite koe i roto i te wharekai rā. Ngā mokopuna, ngā pēpē, e, ko rātou ngā waita. Nā, he tauiratanga tēnā mō ngā reanga e, e, e tupu ake ana i roto tēnei momo whakanui te poukai. Tēnei rā, kāre tōrohia te kupu. Te whare tuatahi ko Tūturu Rāpapa. Koirā te ingoa i tapa mai. I runga anō ngā karakia o te ao katoa o Ngāti Koura rāua ko te rangatira nei a Kīngi Tāwhiao. Kia tau mai ai ērā ohatanga i tōna wā ka huri. Me mihi tonu ki te whare wairua o Haua i noho i konā. Whiti taiāwhio ki ngā taonga i kawehia mai nei, tēnei e mihi atu nā tō tātou whare. Tēnā koutou, huri taiāwhio, tēnā tātou katoa. Haere mai rā e ngā iwi e, ki te whakanui o Tēnei rā, te rautau ruangahuru te kaupapa mauria mai te aroha. Tuturu a papa ka mutu te whare. Ngā Kīngi Tāwhiao i mana e. Waihonia te kuaha kia tuwhera mō te iti, mō te rahi haere nā. Mō te pani te pouaru me te rawakore. Nā te Kīngitanga i paihere. Tū mai Tūheitia, hei pouhere ngā waka, ka puta ka ora e. Mā wai hoki he waihotia ngā whakaakoranga, ngā aku nei whakaakoranga ki a rātou, ki ngā, ki āku tamāhine, āku mokopuna tupu ake. Ko rātou te reanga a muri atu i ahau ki te hāpai mahi ngā mahi i runga i te marae, i te tiaki hoki o tātou poukai. Me ngā tangihanga, ahakoa he aha te kaupapa i runga i tēnei marae. Ahakoa he aha te kaupapa a Ngāti Wairere e pā mai ana, pā ana ki a rātou, ko mōhio rātou, āe, me haere ki te tautoko i tērā kaupapa. Ngā tikanga, nē, me kī ko ngā tikanga.